Le petit lion était pitoyablement suspendu à l'arbre, tandis que d'innombrables taureaux esprits chargeaient à ses pieds. S'il n'y prenait garde, il serait réduit en miettes. Son père vint le secourir, mais il fut lui aussi brutalement renversé. Pris de panique, il déposa néanmoins son fils avec précaution sur un rocher. Mais lorsqu'il réussit enfin à survivre et vit l'aube de la vie, contre toute attente, son bon frère ne lui prêta pas main forte, le gifla cruellement et le précipita dans l'abîme. Lorsque la poussière retomba, Simba crut son père endormi et se blottit dans ses bras comme à son habitude. Mais il ignorait qu'il était devenu l'instrument de la vengeance de son père. Scar blâma le jeune Simba pour la mort du roi. Ce fut le cri de Simba qui effraya les taureaux esprits et causa cette tragédie. Simba, qui avait toujours voulu montrer du courage à son père, devint lâche à cet instant. Il crut timidement aux paroles de son oncle Scar et suivit son conseil pour s'échapper. Mais avant même qu'il ne soit allé bien loin, un groupe de chiens de chasse apparut derrière Scar et se rua frénétiquement sur Simba. Scar ne s'attendait pas à ce que, pour accéder au trône, il tue Simba. Il se lia d'amitié avec son ennemi mortel dans les régions de l'Ouest. Heureusement, Simba se cacha astucieusement sous un arbre au sommet d'une falaise et échappa à la mort. À son retour, Scar affirma de manière plausible que la mort du roi et de son fils était accidentelle. Étant le frère cadet du roi et son seul conseiller public, il devint le nouveau roi de l'empereur glorieux. Cependant, sous son règne, cette terre autrefois prospère devint stagnante. Il laissa ses chiens de chasse chasser les animaux en toute impunité, perturbant gravement l'équilibre écologique de la prairie. Cependant, cela ne suffisait pas à apaiser son cœur longtemps réprimé. Même affamé, il refusait de renoncer à sa dignité et de remercier Scar pour sa générosité. Au fond de lui, il se souvenait toujours des paroles que son mari lui enseignait souvent. Respecter tous les animaux et ne jamais tuer d'innocents. C'était peut-être une bénédiction du ciel, mais après s'être échappé, Simba s'effondra d'épuisement dans le désert. Il aperçut une volée de vautours attendant sa mort, prêts à se repaître de lui. Heureusement, un cochon et un renard le repérèrent à temps. Bien qu'effrayés par l'identité de Simba, ils trouvèrent le petit lion pitoyable et crurent qu'il pourrait les aider dans l'avenir. Ils l'accueillirent donc gentiment. Mais à son réveil, Simba ne parvenait pas à oublier le passé et à se pardonner. Bien qu'ignorant ce qu'il avait traversé, il souhaitait qu'il se tourne vers l'avenir, qu'il oublie ses soucis et vive le présent. Ainsi, Liang Xiaozi l'emmena rencontrer d'autres amis. Ici, il n'y avait aucune hiérarchie entre les animaux. Ils mangeaient tous la même nourriture. Il n'y avait ni querelle ni dispute. Petit à petit, Simba s'habitua à ce mode de vie et tomba amoureux d'une vie aussi insouciante. Il avait oublié la douleur qu'il avait endurée. Mais vivant dans cette zone de confort depuis longtemps, Simba perdit aussi son instinct sauvage. Voyant l'antilope s'échapper, il ne comprit pas pourquoi ils ne pouvaient pas devenir amis. Liang Xiaozi fit de son mieux pour lui expliquer que tel était l'équilibre naturel. Il y a toujours eu une relation conflictuelle entre chasseurs et proies. Ils persuadèrent également Simba que les animaux mouraient un jour et souhaitaient donc qu'ils vivent une vie misérable comme eux, comme s'ils pouvaient prédire la fin de leur vie d'un seul coup d'œil. Mais ils ignoraient qu'ils le détruisaient avec leur perception superficielle et erronée. Jusqu'à ce jour, une lionne féroce apparut soudain dans cette forêt paisible et tranquille. Elle était sur le point de réveiller l'âme endormie de Simba. Liang Xiaozi faillit mourir aux mains de l'autre lion. Heureusement, Simba bondit à temps et les deux lions se battirent instantanément. Cependant, Simba fut facilement renversé par l'autre lion. Il s'avéra que la lionne était une bonne amie de Simba lorsqu'il était enfant. Il était venu ici cette fois pour trouver de l'aide afin de retourner combattre Scar. Mais il ne s'attendait pas à ce que Simba lui semble différent. Il n'osait pas accepter son identité de roi et avait honte d'affronter tout le monde. De plus, il souhaitait que Nala reste avec lui dans ce lieu paradisiaque. Tous deux jouaient follement dans la forêt, comme lorsqu'il était enfant, aussi beau qu'un kaléidoscope, riant et gambadant dans un bonheur simple. Chaque contact peau contre peau n'était pas seulement un contact physique, mais une résonance du cœur. Leurs regards ardents ne pouvaient plus cacher l'amour qui les habitait. Mais finalement, Nala ne parvint toujours pas à convaincre Simba, confus. Elle était très déçue par ce garçon autrefois rêveur. Elle ne voyait plus en Simba la justice et le courage de son père de son vivant. Je crois que j'ai fait une erreur. Au revoir, Simba. Après avoir assisté au départ déchirant de Nala, Simba sombra dans une profonde réflexion. Il ne comprenait pas qui il était, et encore moins s'il avait encore besoin de ses anciens amis. Ce n'est que lorsqu'il rencontra un singe dans la forêt qu'il sortit enfin de sa mélancolie. Je protège le fils de Mufasa. Connais-tu mon père? C'était il y a longtemps, et il est toujours en vie.